א גוט מועד אלעמען, אלע משתתפים. איך האב געזען פארשריבן א ווארט וואס האט געשריבן איינער איינער פון דעם רבי'ן צמח צדק און דער רבי מהר"ש א חסיד, וואס ער האט געשריבן, שמואל בער באריסאווער, ס'איז געשריבן האט געשריבן אברהמ'קע זשעבינער, איינער פון די גדולי החסידים, ער האט דאס געשריבן ר' שמואל בער באריסאווער, וואס ר' שמואל בער באריסאווער איז איינער פון די כידוע ידוע פון דעם פריערדיגן רבינ'ס שיחות, ער איז איינער פון די גדולי המשכילים אין חסיד אין חבד אין חסידות לאורך כל הדורות פון חבד, שמואל בער שמואל באריסאווער, האט ער אים געשריבן א קורצן ווארט בנוגע צו פסח, האט ער אים געשריבן, חמץ בפסח אסור במשהו, אמונה במשהו. חמץ בפסח אסור אמונה במשהו, איז כך הלשון. האט שמואל בער באריסאווער געזאגט אז דעם ווארט, דאס איז א ווארט וואס מען דארף אויף דעם הארעווען יארן צו צו דערגיין צו גרונטיג צו דעם ווארט. נו, פארשטייט זיך אז מיר קענען דא ניט פרובן מסביר זיין דאס וואס שמואל בער באריסאווער האט געדארפט האבן א יארן וועלן מיר מסביר זיין דא, אבער עפעס א אנרירן א נקודה איז מסתמא קען אין דעם גוף איז דאך ברור אז ס'פארהאן מדריגות עד אין קץ וואס מיינט אמונה במשהו וואס מיינט משהו וואס מיינט אמונה במשהו אן א שיעור מדריגות און השגות און איד ווי שמואל בער באריסאווער האט געהאט אין דעם אן א שיעור דרגות. מ'קען עפעס איין קליין ווארט עפעס פארבינדן. איז חמץ בפסח אסור במשהו, פארוואס טאקע איז אסור במשהו, וואס איז דער טעם הפנימי? ווייל חמץ איז ענין פון, חמץ איז דאך תופח, תופח דאס ענין פון ישות, און ישות איז עבודה זרה, און עבודה זרה איז אסור במשהו. ווי דער רבי האט אמאל געשריבן א מכתב כללי אויף פסח, א קאפיטשקע עבודה זרה איז א גאנצע עבודה זרה, און עבודה זרה ניטא קיין שיעור, א קאפיטשקע א קליינע עבודה זרה'לע, א קאפיטשקע עבודה זרה איז א גאנצע עבודה זרה, איז מילא חמץ איז ענין פון ישות, ישות עבודה זרה, איז דערפאר איז דערפאר איז חמץ אויכעט אסור במשהו, ווייל ס'איז ישות, ס'איז עבודה זרה, דערפאר איז אסור במשהו. וואס איז די שייכות אבער דער גאנצער ענין פון דעם ישות וואס איז עבודה ישות עבודה זרה, וואסערע שייכות האט דאס צו יציאת מצרים דווקא? וואס האט דאס צו פסח? ס'איז פארבונדן, ישות איז א רעדט זיך אין חסידות אן א שיעור, ס'איז א היפך פון ס'איז עבודה זרה, אבער וואס האט דאס צו יציאת מצרים? יציאת מצרים דווקא באשטייט אין דעם ענין אויף צו דערקענען דערהערן דעם ענין אז חמץ איז אסור במשהו וואס עבודה זרה איז דאס קען מען דאס איז דאס פארבונדן מיט יציאת מצרים פון דעם ענין פון יציאת מצרים קען מען צוקומען צו א צו הכרה אין דעם ענין פון ישות איז איז עבודה זרה און ס'איז אסור במשהו וואס וואס האט דאס מיט יציאת מצרים? איז אין חסידות יעדער ענין הייבט זיך דאך אן מסביר זיין יעדער זאך ווי דאס איז בשרש, דאס איז אין אלוקות, אין אייבערשטן, אין עצמות אין סוף ברוך הוא. איז דארף מען פארשטיין וואס איז ענין פון יציאת מצרים בפנימיות הענינים. טאקע יציאת מצרים איז אין מקרא יוצא מידי פשוטו, משעבוד לחירות בגשמיות, משעבוד לחירות ברוחניות, אבער ס'איז עפעס א עומק אין א שורש אין אלוקות וואס האט זיך ארויסגעבראכט אין יציאת מצרים. שטייט אין דרך מצותיך, דער רבי צמח צדק זאגט דאס בקיצור, און רבי אייזיק האמלער איז דאס מסביר מער בהרחבה. יציאת מצרים איז דער פשט, דער אייבערשטער האט ארויסגענומען און אויפגעהויבן די אידן פון די אמונה פון מצרים, ס'איז פארהאן אמונה, אמונה פון מצרים, כ'רעד נישט קיין אמונה פון עבודה זרה, ס'איז קיין אמונה, עפעס אמת'ע אמונה. אמונה וואס איז אין מצרים, ס'איז א שמאלע אמונה, א מצומצם'דיגע אמונה, און יציאת מצרים האט דער אייבערשטער ארויסגענומען די אידן פון די שמאלע אמונה, די מצומצם'דיגע אמונה צו די אמת'ע אמונה, די ברייטע אמונה. וואס איז דאס? וואס מיינט וואס וואס מיינט דאס? די אמונה פאר יציאת מצרים, דאס איז איז ר' אייזיק סאמעט דאס מרחיב, דאס איז די אמונה, די אמונה פון יציאת מצרים, דאס איז די אמונה וואס האט אויפגעטאן דער בעל שם טוב, דער הייליגער בעל שם וואס האט אויפגעטאן דעם ענין פון אמונה, אט די אמונה דאס איז דאס איז די ברייטע אמונה וואס איז וואס די אמונה איז נתגלה געווארן אין וועלט אין יציאת מצרים. וואס איז געווען די אמונה פאר יציאת מצרים? אמונה כפשוטו, עס פאראן א בורא עולם, פאראן אן אייבישטער אויף דער וועלט, דער אייבישטער ער באשאפט די וועלט, ער איז בעל הבית, ער פירט, ער איז משפיע. עס פאראן אבער צוויי עניינים, עס פאראן א אייבערשטער און פאראן א וועלט, און דער אייבערשטער איז בעל הבית פון די וועלט. מ'דארף צו אים דאוונען, מ'דארף אים בעטן, ער ווייל די אלע השפעות קומען דאך פון אים. מ'דארף אים פאלגן, וואס ער הייסט טון, ער איז דער בעל הבית, דארף מען אים פאלגן. און בעל שם טוב האט אויפגעטון דעם ענין פון אחדות הוויה, דאס וואס דאס איז די אמת'ע אמונה, אז נישט נאר דער אייבערשטער איז בעל הבית אויף די וועלט, נאר די גאנצע מציאות פון וועלט, דאס איז דער אייבערשטער, דאס איז אלוקות, ס'איז געטליכקייט. דאס אחדות הוויה, ס'איז ניטא קיין שום מציאות אחוץ דעם אייבערשטן, חוץ אלוקות, חוץ דעם אייבערשטן אליין, איי ס'איז דא א וועלט, די וועלט אליין איז אויך איז אויכעט געטליכקייט. דאס איז די אמת'ע אמונה, ווייל דאס דאס איז וואס דער בעל שם טוב האט אויפגעטון, דאס איז למעשה די אמונה וואס איז נתגלה געווארן אין וועלט אין יציאת מצרים, און דאס איז די און דאס איז דער פשט יציאת מצרים, די יציאה פון די אמונה וואס איז געווען ביי אידן און ס'איז געווען בכלל אין מצרים, נישט נאר ביי אידן, די אמונה איז פאראן א בעל הבית אויף וועלט, און ארויסגיין פון די אמונה צו די אמת'ע אמונה. און רבי אייזיק האמער ער באשרייבט דעם ענין, איז ער מעיד אויף זיך, מ'האט שוין אסאך מאל דערמאנט דעם בריוו, ס'איז א באוואוסטע בריוו היינט, וואס רבי אייזיק האמער איז מאריך, נאכדעם ווי ער איז מסביר דעם ענין פון די אמונה פון יציאת מצרים, וואס דאס איז די אמונה אין אחדות וואס דער בעל שם האט אויפגעטון, שרייבט ער אויף זיך אז ער האט אויף דעם געהארעוועט דעם גאנצן לעבן זיינעם, אויף צו צוקומען דערהערן די, זאל ביי אים אפלייגן זיך די אמונה, ס'איז דאך א שווערע זאך. קען זיך מסביר זיין אז זיי קען עס מסביר זיין, אבער זאל זיך אפלייגן אין קאפ אז די גאנצע וועלט איז איז בטל, די גאנצע וועלט איז נאר ער אליין, נאר דער אייבערשטער אליין, דאס איז א, ער האט געהארעוועט אויף דעם גאנצן לעבן זיין זיך אפלייגן זיך ביי אים אין קאפ, אין הארצן. ס'איז שווער צו אויפנעמען אזא מין זאך, אפילו מ'קען עס פארשטיין שכל'דיג, אויפנעמען דאס אין קאפ אזא זאך, די גאנצע וועלט איז אזא גרויסע וועלט און איז אלץ בטל, איז אלץ דער אייבערשטער אליין, די וועלט איז בטל. עס איז דאך שוין געווען ביי יציאת מצרים, וואס האט מען געדארפט הארעווען? וואס איז יציאת מצרים איז פשט אז ס'איז דא מלמעלה איז נתגלה געווארן, און דער בעל שם טוב האט שוין מגלה געווען מערער דארף מען נישט הארעווען, נאכן בעל שם דארף מען נישט הארעווען. וואס האט אויפגעטון יציאת מצרים? מיט הארעווען האט מען פאר יציאת מצרים נישט געקענט צוקומען צו דעם? יא, כל זמן די וועלט דערין פאראן עניינים פון אלוקות וואס זענען נתגלה, אזוי ווי מתן תורה האט אויפגעטון פארשידענע עניינים פון חיבור עליונים ותחתונים, איז כל זמן ס'איז נישט געווען מלמעלה די אט דער גילוי איז נישט געווען שייך אז מ'זאל דאס אויפטון דא למטה. ס'דארף נתגלה, ס'דארף מלמעלה דארף עס ארויפקומען אין וועלט, דאס איז דארף בעצם מצד מצד דעם עצם, בעצם דארף דאס זיין אין וועלט, און שפעטער דארף מיר עס קענען מתחבר זיין זיך מיט דעם ענין, אבער מצד עצמנו קען מען נישט אויפטון קיין נייע עניינים. און אין וועלט איז דאס נישט אראפגעקומען, דאס איז אמת, דאס איז אמת נאר מצד דעם אייבערשטן, מצד די וועלט איז דאס נישט קיין אמת, איז דאס נישט שייך מען זאל קענען טון דאס, דארף עס אראפקומען אין וועלט. און דעמאלט איז די עבודה, מיר זאלן עס קענען מגלה זיין אין וועלט, מען זאל קענען מחבר זיין זיך מיט דעם אמת, אבער דער אמת דארף זיין אין וועלט, איז אלע גילויים. ר' אייזל שרייבט א סוף, ער האט געשריבן צעטלעך צום רעבן, צום אלטן רעבן נאך, ער האט געבעטן דער רבי זאל אים פועל'ן אריינגעבן דעם ענין, ער האט געפילט אז בכח עצמו קען ער דאס נישט אויפטון, און ביז א צעטל, איין צעטל איז נתקבל געווארן, דאס געווען ביי דעם מיטעלן רב, מיטעלער רבי האט אים אריינגערופן צו זיך אין צימער, געזאגט א מאמר אויפן פסוק. ואפו עשר נשים לחמכם בתנור אחד, אויף דעם פסוק, ס'איז א מאמר אין ליקוטי תורה, ואפו עשר נשים לחמכם, עשר נשים גייט אויס די עשר כוחות הנפש, דארף מען לחמכם גייט אויס אויף תורה, דארף אויסבאקן די תורה וואס מען לערנט, דאס אויסבאקן מיט א תנור, אין א תנור, אין א הייסן ברענענדיגן תנור, אויסבאקן די די תורה וואס מען לערנט, וואס וואס איז דער תנור? תנור אחד, ס'איז א תנור פון אחדות הוויה, די תנור פון אחדות הוויה דארף מען אויסבאקן די עשר כוחות הנפש מיט דעם זאל לייכטן ביי זיי דער אחדות הוויה, און יעמאלט קענען זיי לערנען תורה ווי עס דארף צו זיין, די תורה זאל זיין אויסגעבאקענע תורה, תורה ווי עס דארף צו זיין, תורה לשמה מיט אלע עניינים. דער תנור איז דער תנור וואס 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 באקט אויף, דאס איז דער תנור פון אחד, פון אחדות הוויה. דאס האט מיר דער רבי געזאגט א מאמר אויף דעם ענין, אויף דעם פסוק, און ער איז מעיד אויף זיך, און וירא כחץ בלבי, אט דער מאמר האט אריינגעשאסן צו מיר אין הארצן דעם אמת פון אחדות הוויה, איך האב געוואלט ארויסגיין אין גאס און שרייען דעם אמת, אבער מטעם כמוס עמדי האב איך דאס ניט געטאן, און ער איז מסיים דעם בריוו, וחי הוויה שאיני מגזם אפילו במילה תיבה אחת, ניט מגזם, ער שווערט א שבועה. אז פונקט וואס ער שרייבט אזוי איז דאס געווען. איז דאס איז דער ענין, אט דאס אט דער ענין פון אמונה אין אחדות הוויה, אט דאס איז אויפגעטאן געווארן אין יציאת מצרים. יציאת מצרים איז אין ארויסגיין פון די אמונה, פון די אמונה, געווענטליכע אמונה, צו די אמת'ע אמונה. דאס איז יציאת מצרים. דער ביאור אויף דעם ענין, דער ביאור אויף דעם ענין פון דעם אחד אחדות הוויה, די אמונה, דאס רעדט זיך אין שער היחוד והאמונה, דער אלטער רבי איז מאריך אין דעם, און שפעטער מאמרים, מאמרים, מאמרי חסידות פון אלע רביים בכל הדורות, וואס ער איז מרחיב אין דעם ענין פון אחדות הוויה, און די נקודת הדבר וואס דער אלטער רבי איז מסביר, מיר זאגן בקיצור איין ווארט, אז וויבאלד אז די גאנצע מציאות פון די בריאה איז דאך יש מאין, די וועלט מצד עצמה האט נישט קיין שום ארט, ס'איז נישט שייך די וועלט מצד עצמה קען נישט זיין. די וועלט מצד עצמה איז העדר, ס'איז ניטא. וועלט איז ניטא. למשל ווי א אומאן מאכט א כלי, איז פאראן פרעדיגער, פאראן א חומר און פאראן תוכניות. מה שאין כן דא איז דאך גאר ניטא. די גאנצע מציאות פון וועלט איז דאך פון העדר. איז ממילא נאר די גאנצע מציאות וואס די וועלט איז יא פאראן, איז דאס מצד דעם אייבערשטנ'ס דבר הוויה, מצד דעם אייבערשטנ'ס כח. איז ממילא די גאנצע מציאות איז דער כח פון אייבערשטן. דאס איז דער אמת, דער אמת פון וועלט איז דאס דער כח פונעם אייבערשטן, וואס דער כח פון אייבערשטן איז איז נתגשם געווארן אין א ציור פון וועלט, אבער דער אמת איז דאס דער כח פון אייבערשטן. גוט, דאס איז א שווערער ענין, דער אלטער רבי זאגט אויב מען דארף יא ווערן א משכיל, מען דארף אסאך אריינטראכטן און פארשטיין דעם ענין, אבער דאס איז די נקודה פון נקודה פון אחדות הווי', די וועלט איז בטל אינגאנצן. איז אזוי. כ'וויל זאגן ס'איז א שטיקעלע אריין ליגט אין דעם, וואס ליגט דא אין דעם ווארט? מיר זאגן אז די וועלט, ס'איז למשל, ברענגען א שטיקעלע משל, אפילו א גוף, א גוף מיט א נפש, די גוף האדם, די גוף האדם האט אין זיך, האט אין זיך א נפש, און די גאנצע מציאות פון דעם גוף, די לעבעדיגקייט פון דעם גוף, דאס איז דער נפש. איז נאך מערער פון דעם, אין וועלט, די גאנצע מציאות פון וועלט, דאס איז די געטליכער, דער געטליכער כח וואס איז דא אין וועלט. ס'איז נאך מערער ווי נפש, זאג איך אין שער היחוד, א שטיקעלע אחיזה אין דעם ענין, אז די מציאות פון גוף, איז דאך נישט אז דער גוף איז א באזונדערע זאך און דער נפש איז א באזונדערע זאך, דער נפש שטופט דעם גוף, דער נפש, די לעבעדיגקייט פון גוף דאס איז דער נפש, ס'איז פאראיינציגט, די לעבע, דאס אז גוף איז א לעבעדיגער גוף דאס איז נפש, ס'איז דער נפש און ס'איז פאראיינציגט, איז כל שכן אין בריאת העולם איז דאך נאך מער פון דעם אז די מציאות פון די מציאות פון וועלט דאס איז דער געטליכקייט, דער כח אלוקי וואס ער באשאפט די וועלט, ער איז דער גאנצער אמת פון די וועלט. איז אזוי, און וואס איז דער פשט אין דעם? אז מיר זאגן, מיר פארשטייען פון דעם ענין אז די וועלט איז בטל. מיר רופט עס אן ביטול, בטל אינגאנצן, די גאנצע מציאות פון וועלט, אין עוד מלבדו, די וועלט איז נישט קיין וועלט, די וועלט איז אלוקות, געטליכקייט. די וועלט איז געטליכקייט. זאגן די ווארט די וועלט איז געטליכקייט הייסט דאס אז דו ביסט מבטל אינגאנצן די מציאות פון וועלט. ס'איז אסאך מער ווי בפשטות הדבר על פי נגלה אז מיר ווילן אז מיר ווילן חזל ווילן אונז מסביר זיין דעם ענין ווי דער גאנצער עולם הזה איז איז בטל ניט ווערט, איז מ'איז מדמה צו אז דאס די וועלט איז א פרוזדור לטרקלין איז מער א פרוזדור א פרוזדור פרוזדור דאס איז ניט קיין אמת'ע זאך דאס איז ניט קיין נצחיות'דיגע זאך דאס איז א ווייליגע זאך דער אמת איז איז אין עולם הבא מ'איז מבטל די וועלט אבער מיר זאגן די וועלט איז ניטא די גאנצע וועלט איז בטל זאג די וועלט ניט קיין חשוב'ע זאך ס'איז ס'איז א דבר הטפל ס'איז א פרוזדור ס'איז ניט קיין נצחיות'דיגע זאך ס'פעלט נצחיות ס'פעלט ס'איז א מוגבל'דיגע וועלט. ס'איז א ווייליגע וועלט, א פרוזדור, אבער מ'זאגט נישט די וועלט איז בטל. אחדות ישראל קומט אונז זאגן אז די וועלט איז בטל, אין עוד מלבדו פאראן נאר אייבערשטער ניטא קיין וועלט. דאס הייסט אז מיט מציאות פון אחדות הוי' קומט מסביר זיין אסאך שארפער וויפיל די וועלט איז ניט קיין וועלט, די וועלט איז בטל. די ענין הביטול. און דא טאקע איז א הוכחה. און וואס איז די משמעות פון דעם? וואס קען אריינטראכטן זיך איינער וואס לערנט דעם ענין אז די וועלט איז בטל, די וועלט איז גארניט ווערט, איז איז גאר, כ'מיין איך בין גארנישט, די וועלט איז גארנישט, ס'איז אלץ בטל, ס'איז גארניט דא, ס'איז עפעס א דמיון אזא, כ'ווייס וואס, נישט קיין אמת'ע זאך בכלל, דאס גיבט עפעס א הרגשה א זלזול גמור אין וועלט, די וועלט איז דאך בטל לגמרי, אזוי דארף עס אויסקומען, די וועלט. מער ווי על פי פשט, פי פשט זאגן אויך די וועלט איז ניט קיין עיקר, ס'איז א פרוזדור, ס'איז א טפל, ס'איז ניט קיין נצחיות'דיגער ענין, אבער ס'איז פאר א מציאות, וועלט איז א מציאות, א מציאות ניט קיין חשוב'ע מציאות, אבער על פי די אחדות הוי' זאגן מיר די וועלט איז בכלל ניטא קיין וועלט, אין עוד מלבדו פאראן דער אייבערשטער אליין, און וואס איז די וועלט, כ'ווייס וואס די וועלט איז, און דאס איז פון איין זייט, ס'איז טאקע ריכטיג, די וועלט איז טאקע בטל, אבער פון צווייטן זייט ווען מיר א טראכט. וואס אז די וועלט איז בטל? אז די וועלט איז ניטא? ס'איז עפעס א דמיון, ס'איז מיר זעען ניט קיין וועלט, ס'איז דמיון, ס'איז גאר ניטא, ס'איז בראשית ברא אלקים, ס'איז פאראן א וועלט. און קומען זאגן אז דער אמת פון די וועלט איז ניט די וועלט ווי מיר זעען איר, דער אמת פון די וועלט איז אז דאס איז אלץ געטליכקייט. איז פארקערט, זיי מיר, מיר זענען מזלזל אין וועלט, מיר זענען מבטל די וועלט איז ניט קיין מציאות, ס'איז פארקערט מיר הייבן אויף די וועלט אז די וועלט איז ניט ווי ס'קוקט ביי אונז אויס, דאס איז עפעס א א גשמיות'דיגע זאך מיט אביסל תאוות, מיט כבוד, מיט כ'ווייס מיט געלט, מיט מייז, דאס איז א אמת'ע זאך, דאס איז געטליכקייט. איז פון איין זייט זענען מיר טאקע די וועלט מבטל, מבטל אסאך מערער, די ביטול פון אחדות הוי', וועלט אסאך מער בטל, עס איז גארנישט דא קיין מציאות, און פון צווייטן ס'איז קיין ביטול שלילי וואס זאגט אז ס'איז ניטא, די וועלט איז ניטא, ס'איז א דמיון אזא, ס'איז גארנישט, כ'ווייס, מ'זוכט. רבי אייזיק קאמער, רבי אייזיק קאמער זאגט אין די בריוו שרייבט ער אז די פארהאן די חסידים פון טשערנאביל פארהאן פארשידענע פון די תלמידים פון דעם פון דעם מגיד וואס האבן ניט פון בעל שם וואס האבן ניט אויפגעכאפט ריכטיג די ווערטער דעם ווארט פון בעל שם אז די וועלט איז בטל וואס זיי האבן אויסגעשפריצט אין א ווילד אין א ווילדן אופן שרייבט ער זיי האבן ניט געוואוסט ווי צו עסן דאס די וועלט די וועלט איז וואס ניט קיין וועלט דארף גיין ברעכן די וועלט מבטל זיין די וועלט וועלט איז ניט קיין וועלט. פארקערט, מיר הייבן אויף די וועלט, די וועלט ווי מיר זעען אין אונזער קוק איז דאס איז דאס איז דאס נישט דער אמת פון די וועלט, נישט דאס איז דער אמת פון די וועלט, און דער אמת פון וועלט איז גאר געטליכקייט, איז דער ביטול פון איין זייט איז דער ביטול אסאך א שארפערער ביטול ווי על פי פשט, מען זאגט די וועלט איז טאקע בטל אינגאנצן, פון צווייטן זייט פארקערט מיר הייבן אויף די וועלט, מיר זאגן די וועלט איז געטליכקייט. ס'איז די אלע די אלע דרגות אין ביטול. וואס מיר זענען מבטל די וועלט פאר אחדות הוויה, אן אנקומען צו שער יחוד אן אחדות הוויה, איז דאס דאס אזוי, איז טאקע נישט קיין ביטול גמור, אבער עס בלייבט א מציאות פון וועלט. די וועלט בלייבט א מציאות, א מציאות טפלה, א מציאות א קליינע, א מוגבל'דיגע, א מגושמ'דיגע, אבער ס'בלייבט, די וועלט בלייבט א וועלט. חסידות הייבט אויף די וועלט, אחדות הייבט אויף די וועלט, די מציאות פון וועלט ווערט געטליכקייט. דאס איז אחדות, נישט ס'איז מער ווי דער ביטול ווי ס'איז א ביטול שלילי, ס'איז ענין חיובי, ס'הייבט אויף די וועלט. און פון דעם קומט דער גאנצער ענין וואס מצוות זענען געגעבן געווארן אין מעשה דווקא אין גשמיות, ווייל די וועלט איז אמת, די וועלט איז געטליכקייט. און דאס איז דער ענין פון, דאס איז דער ענין פון אחדות הוויה וואס דער בעל שם טוב האט אויפגעטאן, און דאס איז געווען יציאת מצרים. מ'איז ארויס פון די אמונה, פון די געווענטליכע אמונה, צו די אמת'ע אמונה פון אחדות הוויה, דאס איז יציאת מצרים. כ'וועל א קורצע משל, א מעשה, ס'איז דאך חול המועד, ס'איז אביסל, דארף זיין בניחותא אביסל, ניט. אבער מ'זאל געבן אונז אביסעלע א שטיקעלע דוגמא אויף דעם ענין וואס מ'רעדט איצטער, אז די וועלט נישט אז די וועלט איז ניט קיין מציאות, די וועלט איז ניטא. זי איז דא, אבער זי איז ניט קיין וועלט, זי איז א זי איז געטליכקייט. געהערט א מעשה פון ר' פאליע קאהן, ער האט דאס איבערגעזאגט פון עפעס א ספר, כ'ווייס נישט פון וואנעט, איך האב געהערט בעל פה זאגן, פאליע קאהן, ר' יואל'ס טאטע, ר' יואל'ס פאטער עליו השלום. דערציילט ער א משל אויף די גאנצע פון חורבן פון חורבן בית פון חורבן הבית חורבן בית המקדש און און בנין בית המקדש השלישי א משל אויף דעם ענין. דערציילט ער א מעשה א משל געווען א איד געווען איז ער געפארן עפעס אויף אויף דאטשע און דארט האט ער געטראפן אויף עטליכע וואכן. דארט האט ער געטראפן נאך א איד, יענער איז געווען א גרויסער גביר, און וואס אין דאטשע, וואס טוט מען דארטן, מען קומט דארטן אין, מען רעדט, מען האט זיך, מען פארברענגט צוזאמען, מען רעדט צוזאמען, מען באקאנט זיך איינער מיט דעם צווייטן, האט ער באקאנט דעם גביר, און דער גביר זאגט אים, ער איז א גרויסער גביר, ער האט גאנצע וועלדער, און אבער ער איז שוין אלט, האט שוין קיין כח ניט, ער וויל עס פארקויפן זייער ביליג, אבער. פופציג טויזנט רובל. דאס איז ניט אין בערך כלל וכלל די אמת'ע שוויות פון דעם יער, ס'איז יערות, די גאנצע גאנצע וואלד האט ער געהאט. האט דער האט דער איד ער דערמאנט זיך, די וואס מיר רעדן אויף אים, ניט געווען קיין גביר, האט געהאט איין שטר, א שטר פון פופציג טויזנט רובל. א מיוחד'דיגער שטר. האט ער דערציילט, איז גאר, האט ער אים געזאגט, יא, איך מאך מיט דיר א געשעפט. מאכן א גע'חתמ'עט דארט ראשי תיבות, איך מאך מיט דיר א געשעפט, איך וועל צופארן אהיים, איך ברענג דיר 2 טעג, איך קום צוריק, איך ברענג דיר דעם שטר. איז ער קומט צו פארט מיט די רכבת, ער פארט און האט שוין חלומות אז ער וועט ווערן א גרעסטער גביר פון קויפט אפ די אלע וועלדער וועלן זיין זיינע וועלדער און ער ווערט א גרויסער גביר און ער וועט קענען חתונה מאכן די קינדער און די קינדער וועלן אויכעט זיין גרויסע גבירים און אזוי דורי דורות פון פון רוטשילד נאך א דור פון רוטשילד נאך א שלשלת אויפגעבויט און חלומ'ט אויפגעבויט א חלום קומט אהיים גייט אריין אין שטוב הערט ער ווי מ'וויינט די ווייב די קינד וויינט די ווייב וויינט אלע וויינען וואס האט געטראפן דערציילט אים די ווייב אז די קינד האט זיך געשפילט מיט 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 תמונות מיט בילדער ציורים מיט תמונות. און ער האט געפונען דעם שטר פון די פופציג טויזנט רובל, דארטן איז געווען א בילד פון דעם קיסר, אויפן שטר, א תמונה פון דעם, א תמונה פון דעם קיסר איז געווען אויפן שטר, און דער קינד האט דאס אויך אריינגעצויגן אין אלבום פון די תמונות, ווייל ס'איז דארטן א תמונה פון דעם קיסר, און דער גאנצער אלבום איז אריינגעפאלן אין פייער, אין תנור, פארברענט געווארן. קומט דער קינד און זאגט דעם, זאגט די מאמע וויינענדיגערהייט, די בילד פון דעם קיסר איז פארברענט געווארן. האט די מאמע אנגעהויבן וויינען, די בילד פון קיסר דאס איז דאס איז אז דער שטר איז פארברענט געווארן, האט די ווייב אויכעט אנגעהויבן וויינען, האט ער אויך אנגעהויבן וויינען, ער אליין, זיי אלע האבן געוויינט וואס דער שטר איז פארברענט געווארן, דער קינד האט געוויינט, דער קינד האט געוויינט אויף די בילד פון קיסר וואס איז פארברענט געווארן, די ווייב האט געוויינט אויף פופציג טויזנט רובל וואס איז פארברענט געווארן, און ער האט שוין געוויינט אויפן גאנצן חלום זיינעם. גאנצער חלום געווארן אויס חלום, ער איז געווען א גרויסער גביר שוין געווארן, זיי געווארן אויס אלץ געווארן אויס, האבן אלע געוויינט אויף די זעלבע זאך, און א משל אויפן חורבן בית המקדש, ווען דער חורבן איז אלע האבן געוויינט, אנדערע האבן געוויינט אויף די פשוטע גאר פשוטע דין, מי שלא ראה בנין הורדוס לא ראה בנין יפה מימיו, בנין הורדוס, בנין פון בית המקדש מיט אלע כלי קודש, מיט אלע זאכן וואס איז דארטן געווען, בית המקדש פארברענט געווארן, האבן זיי געוויינט. די תלמידי חכמים בני תורה האבן געוויינט אז זיי האבן פארשטאנען אז פארברענט געווארן בית המקדש איז ווערט בטל כהונה, עס ווערט בטל מלכות בית דוד, ווערט בטל סנהדרין, ווערט בטל מצות תלויות בארץ, זיי האבן שוין געזען אסאך ברייטער וואס וואס איז די משמעות, מען גייט ארויס אין גלות, וואס איז די משמעות פון דעם גאנצן ענין, און די וואס האבן געהאט א השגה אין פנימיות התורה, זיי האבן געוויינט אויפן גלות השכינה, זיי האבן פארשטאנען אז בית המקדש איז פארברענט איז די שכינה, דער אייבערשטער איז אין גלות. און זיי אלע האבן געוואינט אויף דעם זעלבן שריפת המקדש, אויף שריפת בית המקדש, יעדער האט געוואינט אויף אנדערע זאך, אנדערע משמעות, יעדער האט געזען אנדערע זאך, כ'מיין אויפן בנין בית המקדש איז אויכעט על דרך זה, די פשוטע מענטשן ווארטן משיח וועט קומען, וועט זיין זיין גשמי, זיין מעדנים כעפר, עס וועט זיין אלע עניינים גשמי וועט זיין בשפע, די חכמים, די בני תורה, ווארטן אויף בית קומט בית המקדש איז אויפגעבויט געווארן בית המקדש השלישי און נתחדש ווערן שלימות המצוות, מצוות לא יתברך, די סנהדרין מיט מלכות בית דוד, אלע ענינים וועלן אויפגעבויט ווערן פון דאס ניי בתכלית השלימות, ווי דער רמב"ם רעכנט אויס און די וואס האבן א ידיעה אין פנימיות התורה האבן זיי פאר בית בית המקדש זאל אויפגעבויט ווערן וועט זיין גאולת השכינה, דער אייבערשטער וועט ארויסגיין פון גלות, נשמות ישראל וועלן ארויסגיין פון גלות, זיי האבן געזען, ס'איז אלע האבן געזען די זעלבע זאך. און יעדער איינער זעט לפי דרגתו מיט זיינע אויגן זעט ער אנדערע זאכן. תלוי ווי דו קוקסט, ס'תלוי אין דיינע אויגן. זע איך דער ענין פון אחדות הוויה, קומט אחדות קומט נישט זאגן אז די וועלט איז בטל, ניטא קיין וועלט, די וועלט איז א דמיון, צו די וועלט איז עפעס א מאדנע זאך וואס מ'וויל וויסן וואס, די וועלט איז א וועלט, בראשית ברא אלקים ס'איז דא א וועלט, אבער מ'דארף זען ריכטיג וואס די וועלט איז, דער אמת פון די וועלט איז, ס'איז געטליכקייט, דאס איז אחדות הוויה. איז דאס איז דער ענין, איז דאס איז פשט, איצט פון דעם קומען מיר צו צו דעם ענין פון פון ישות, וואס איז דער ענין פון ישות, אז ישות איז אזא מין הארבע זאך, ס'איז עבודה זרה, ישות, א מענטש פילט ישות, גאווה, ישות, התנשאות, איז דאס איז דאס, ער פילט ער פילט דעם איך, ישות, איך וויל, איך פארשטיי, איך קען, ער פילט דעם איך, ישות. וואס וואס איז דער חסרון פון ישות? איז אין הקדוש מי שיש לו אין הקדוש ברוך הוא שורה בגסי הרוח, דער אייבערשטער קען נישט שורה זיין, בעלי גאווה אין אני והוא יכולים לדור זאגט דער אייבערשטער, איך קען נישט זיין צוזאמען מיט די בעלי גאווה, מיט ישות, פארוואס? ווייל ס'איז א שלעכטע מידה, ישות איז איינער א בעל גאווה, א התנשאות, ער פילט זיך אויפגעהויבן, ער פילט זיך אזוי חשוב און ער וויל, איז דאס א שלעכטע מידה, דער אייבערשטער קען דארט נישט זיין. אבער מיר ווייסן אחדות הוויה אז אלץ איז געטליכקייט, און דאס וואס דו פילסט ישות, נישט עס איז א שלעכטע מידה, דאס איז אנטקעגן אחדות הוויה, דו ביסט מדחה דעם אייבערשטן פון דאנעט, אז דו גיבסט א ארט, דו גיבסט א ארט פאר זיך, פאר דיין, פאר דיר. וואס איך און וואס איך וויל, איך מיט מיין משפחה, מיט מיין רכוש, מיט מיין סביבה, גיבסט א מציאות פאר זיך אליין, הייסט דאס דו ביסט כופר אין דעם ענין פון אחדות הוויה, אז די וועלט איז א וועלט איז א מציאות בפני עצמה. אט דער ענין קען זיין נאר בשעת מ'האט אחדות הוויה. מ'האט אחדות הוויה מיט דער גאנצער מציאות פון וועלט איז געטליכקייט, כל זמן אן אחדות הוויה פון בעל שם. איך גלייב אז פאראן אייבערשטער, אבער די וועלט איז אויכעט א מציאות. זאג, דער אייבערשטער איז באלעבאס פון די וועלט, איר מיינט די וועלט איז קיין מציאות ניט? די וועלט איז א מציאות, די וועלט האט אירע עניינים, מיט אירע טבעים, מיט אירע רגילות'ן, איז פאראן פאראן א ארט אויף פאר יעדער איינעם, פאראן יעדער איינער, און איך האב מיינע מיינע עניינים, מיינע, כ'בין א מציאות. טאקע דער אייבערשטער איז באלעבאס, אבער איך בין א מציאות. און ס'איז דא, הערט זיך אזוי דער ווארט פון ישות, ס'איז דא די ישות, די הארבקייט פון ישות, ישות איז עבודה זרה, וואס הייסט עבודה זרה? עבודה זרה איז דו גלייבסט נישט אין אייבערשטן, דא גלייב איך בין א יש, א מציאות. בשעת איז דא הערט זיך דעם יציאת מצרים איז נתגלה געווארן דער ענין פון אחדות הוויה, אחדות הוויה דער פשט אז די וועלט איז נישט קיין מציאות, אלס איז געטליכקייט, און דו און דו ביסט א יש, דאס הייסט דו הערסט אז די וועלט איז דיין קליינע וועלט איז יא א מציאות, איך בין א מציאות און מיינע צרכים זענען א מציאות. ביסט הייסט דו ביסט א כופר אין אחדות הוויה, ביסט א כופר אין אייבערשטן, ביסט עבודה זרה, איז ישות עבודה זרה, איז א גאנץ די גאנצע ענין פון ישות, וואס ס'האט לכתחילה געפרעגט, וואס האט דער ענין פון ישות מיט יציאת מצרים דווקא? ווייל יציאת מצרים איז נתחדש געווארן דער ענין פון אחדות הוויה, ס'איז דא אחדות הוויה, איז ישות שולל, איז א כפירה אין אחדות הוויה, און אז מ'זאגט אין אני והוא יכולים לדור, דער אייבערשטער זאגט איך קען נישט זיין און איך קען נישט זיין צוזאמען מיט א בעל גאווה, און מיט א בעל תאווה קען דער אייבערשטער יא זיין? וואס איז א בעל תאווה? ס'איז א קלייניגקייט? וואס דווקא א בעל גאווה? דווקא א יש? און איינער אז ער איז עם הארץ, ער איז וואס? ער איז ער איז גארנישט, ער איז איז קען איז אויכעט די שלעכטע מידות, די פראסטקייט, די פוסטקייט, וואס איז דווקא בעל גאווה? ווייל בעל גאווה רופט זיך. ווייל ס'איז א שלעכטע זאך, דער אייבערשטער שוכן אתם בתוך טומאתם, דער אייבערשטער קען שורה זיין אויכעט אין טומאה, אבער אין גאוה אין ישות, ישות איז דער פשט אז איך בין א מציאות, אט דאס היפך פון אחדות הווי', אין וכן אין לא דאס נישט ווייל גאוה איז א שלעכטע מידה, נאר ווייל ס'איז פשוט א סתירה, ס'איז א סתירה מיניה וביה, דער אייבערשטער זאל זיין אין א בעל גאוה איז דאס א סתירה מיניה וביה, דער אייבערשטער איז פאראן איז דער פשט אז ס'איז אלץ אחדות הווי', ס'איז אלץ געטליך, דאס פשט דער אייבערשטער איז פאראן, און ישות איז מנגד צום גאנצן ענין פון אחדות הווי' פון אלוקות. קומט די גאנצע ענין פון ישות, וואס ישות איז עבודה זרה, און א און אביסעלע ישות איז א קאפיטשקע ישות איז א איז א איז א קליינע עבודה זרה, דאס אסור במשהו. דערפאר די ענין פון ישות איז נתחדש געווארן פארבונדן מיט יציאת מצרים וואס יעמאלטס איז נתחדש געווארן די אמונה אין אחדות הווי'. דאס איז דאס איז דער דאס איז איין ענין. איצט דארף מען פארשטיין וואס מיינט דאס דאס מיינט חמץ אסור אסור במשהו. וואס מיינט דאס אמונה במשהו? זאגן פאראן נאך רעדט זיך אסאך אין די מאמרים כימי צאתך מארץ אויפן פסוק כימי צאתך מארץ מצרים אראנו נפלאות אז וואס לעתיד לבוא אין די פסוק שטייט כימי צאת כימי צאתך מארץ מצרים אראנו נפלאות מיינט דאס צו זאגן אז די נפלאות לעתיד לבוא וועלן זיין א מעין פון דעם ענין פון צאתך מארץ מצרים, די גאולה העתידה וועט זיין, די גאולה האחרונה וועט זיין אזוי ווי די גאולה הראשונה, יציאת מצרים. ס'איז א דמיון. אבער פון צווייטן זייט איז אראנו נפלאות, די גאולה העתידה וועט זיין נפלאות לגבי יציאת מצרים. זיין אסאך העכער, זיי זענען דומה אין דעם ענין אבער נאך אסאך העכער, באופן של נפלאות, אסאך העכער. וואס מיר רעדן דעם ענין וואס מיר רעדן איצטער יציאת מצרים איז נתחדש געווארן דער ענין פון אחדות הוויה און די גאנצע אריכות רעדט זיך אין שער היחוד והאמונה מקצר געווען דעם ענין און מסתמא אלע זענען באקאנט אין דעם ענין מער צו ווייניגער וואס רעדט אין שער היחוד והאמונה איז אין דעם ענין נתחדש ווערן לעתיד לבוא וועט נתחדש ווערן דער ענין פון אראנו, דער ענין פון ראי'. אין יציאת מצרים, די גאנצע ענין פון אחדות הוויה וואס מיר האבן איצטער גערעדט, איז דאס אלץ ענין פון השגה, וואס מיר פארשטיין. דארף פארשטיין ווי אלץ איז געטליך, אז דער אייבערשטער איז די גאנצע ביאור וואס רעדט אין שער היחוד והאמונה, ס'איז יש מאין, מיט משלים, מיט דוגמאות אויף דעם ענין. דארף זיין התבוננות, מ'דארף האבן שכל, מ'דארף פארשטיין דעם ענין. לעתיד לבוא וועט עס זיין על דרך וועט עס זיין באופן של ראי' ונגלה כבוד הוי' וראו כל בשר כי פי הוי' דיבר, פי הוי' מיינט דאס אז דער דבר הוי' וואס ער איז באשאפט די וועלט די גאנצע צייט, איז דער פי הוי' וועט זיין וראו מ'וועט עס זען בראי', ווי קען עס דארף נישט זיין קיין התבוננות קיין השגה, נאר ס'וועט זיין אופן פון ראי'. וואס איז דער חילוק פון השגה מיט ראי'? גוט, אין דעם איז שמואל, איך פארשטיי א זאך, איז דער פשט איך האב נישט די זאך אליין, איך פארשטיי. למשל א מענטש דארף נישט גיין, איך זע אז איצטער איז נאכט, דארף איך נישט האבן קיין הסברים אז איצטער איז נאכט, און וואס מיינט נאכט, און וואס איז די ראיה אז ס'איז נאכט. איך זע אז ס'איז נאכט, זע אז ס'איז טאג, זע די ליכטיגקייט אין גאס, זע איך אז ס'איז טאג. איך דארף נישט האבן קיין הסברה, קיין ראיה אז ס'איז, א ראיה אז ס'איז טאג איצטער. אדער גיין מסביר זיין וואס מיינט דאס, וואס מיינט דאס, וואס מיינט דאס טאג, וואס מיינט דאס ליכטיגקייט, גיין מסביר זיין וואס ליכטיגקייט, איך זע ליכטיגקייט. איך האב נישט וואס צו מסביר זיין, איך זע די זאך אליין. דארפסט האבן, איך דארף נישט האבן קיין סך פרטים דא צו מסביר זיין, ברענגען ראיות, אבער ווי איז א איינער וואס געפינט זיך לאמיר זאגן אין א אין א פינסטערן פלאץ אין א צימער און ער ווייסט נישט וואס טוט זיך אינדרויסן, צו ס'איז טאג צו ס'איז נאכט, ער זעט נישט. ער דארף האבן הסברים, אדער איינער וואס חס ושלום פעלט אים בכלל דער ענין פון ראי'. צירוף הוויה אדני. אה? צירוף הוויה עם אדני דארף ער האבן. יא, דאס איז דא נאר פארהאן זיך וואס זענען די צירופים, איז בסדר. איז אבער דער. איינער וואס זעט דאס דארף נישט האבן קיין דארף נישט האבן קיין ראיות אז ס'איז די זאך, דארף נישט קיין הסברה וואס די זאך איז, און ס'זאל פרעגן וואס מיינט טאג וואס מיינט ליכטיגקייט ווייס איך נישט, כ'ווייס נישט וואס איך דארף נישט וויסן, איך האב די זאך אליין, איך זאג די ליכטיגקייט אליין, אבער בשעת איך זע נישט די ליכטיגקייט, דארף איך האבן ראיות, איך האב א ראיה וואס איז אז איצטער איז ליכטיג ווייל איך הער ס'איז דא א טומל אין גאס אז מענטשן גייען פארן אויף דער ארבעט אז ס'איז ליכטיג, ס'איז גארן טאג, וואס מיינט. און טאמער יענער האט חס ושלום דער ענין הראיה כח הראיה דארף ער האבן הסברים וואס מיינט דאס בכלל זען וואס מיינט דאס בכלל ליכטיגקייט קיינמאל נישט געזען קיין ליכטיגקייט איז ער דארף זיין דער איז דאס דער חילוק פון השגה מיט ראיה בפשטות אזוי איז אויכעט לעתיד לבוא וועט זיין דער ענין דורך דאס מ'איז געהערט אחדות הוויה. וועט דאס זיין באופן של ראי'. דאס איז דער חידוש פון לעתיד לבוא אויף דעם וואס איז איצטער. לאמיר זאגן דאס איז די עצה וואס דער רבי האט אמאל גערעדט אויף דעם ענין פון וואס וואס איז געווען ווען מתן תורה דאס איז געווען פון אלוקות בפשיטות. שאלה איז שאלה די פאראן. אז פאראן פאראן וועלט און ס'פאראן געטליכקייט. פאראן וועלט, פאראן געט, פאראן דער אייבערשטער, פאראן די וועלט. און וואס איז ביי אונז, אז מיר פארשטיין, מיר פארשטיין בתכלית דעם גאנצן ענין פון אחדות הוויה. און וואס איז ביי אונז ברור, קלארער, די מציאות פון וועלט, צי מציאות פון, אז די וועלט, די געטליכקייט פון וועלט. מיר זעען, מיר זעען וועלט. מיר פארשטייען אז ס'איז דא. ענין פון ראי' איז פארקערט, אז מ'זעט אלוקות איז די אלוקות בפשיטות, די דבר הפשוט, דער דבר המוחלט איז דאס געטליכקייט. איז לעתיד לבוא וועט זיין דער ענין פון ראי'. איך וויל ברענגען א שטיקל א ציור צו פארשטיין דעם חילוק פון ראי' און שמיעה, על כל פנים ביי מיר האט עס געהאלפן דער משל, די דוגמא, ממילא זאג איך דאס אויכעט. זאגט דער רבי. פון סילווער פלעגט אריינגיין צום רבין אויף יחידות. יעדער איז אריין דארט אויף אפאר מינוט מער צו ווייניגער. נאך די ארויסגיין פון יחידות און גיבסט א טראכט ביי זיך אליין, וואס האסטו געזען? וואס האסטו געזען? וואס האסטו געזען אין צימער? ס'איז עפעס א צימער, ס'איז פארהאן דער רבי זיצט פארהאן א טיש, ס'איז פארהאן א בענקל, און ס'איז פארהאן א שאפע, ס'איז פארהאן ספרים, ס'איז פארהאן פארשידענע עניינים. גארנישט געזען, גארנישט געזען. ווי איז דער רבי געזעצן, ווי איז דער רבי געזען, וואס וואס האסטו געזען פרטים? מיט ברילן צו אן ברילן, צו ער האט געשריבן מיט א פענע, צו מיט א עיפרון, צו ווי האט ער געליינט דעם צעטל דיינעם, ווי האט ער געקוקט אויף דיר, וואס איז קיין פרטים? קען זיין שפעטער, נאך אז עס גייט דורך אפאר שעה, דו ווערסט אביסעלע ווייטער פון דעם פון דעם רושם פון די ראי' פון דעם זיין דארטן, ביסט אביסל ווייטער, הייבסט זיך אריינטראכטן, זיך דערמאנען זיך ווי דער רבי, פארשידענע פרטים, זעה דו ווערסט ווייטער פון די זאך, כל שכן ווילסט גיין איבערגעבן א צווייטן, דערציילן דעם צווייטן וואס איז געווען, איז פון די ראי' אליין קענסטו אים גארנישט דערציילן, כ'האב געזען, וואס וואס, קענסט איבערגעבן די ראי'? דאס איז ניט אָנגעטאָן בײַ דיר אויך ניט אָנגעטאָן קיין שום פּרטים ניט אָנגעטאָן. קענסט דעם צווייטן אויך ניט איבערגעבן. דו ווערסט אַ ביסעלע ווײַטער, דו האָסט דערמאָנט זיך אַ ביסעלע פּרטים, קענסט דערציילן דעם צווייטן ווי דער רבי איז געזעצן, ווי דער רבי איז ווי ער האָט געקוקט, ווי ער האָט געלייענט. דאָס הייסט, בשעת ס'איז דאָ די ראי', די זאַך אַליין, איז דאָס העכער פֿון פּרטים, ניטאָ קיין פּרטים דאָרטן. דו קענסט עס, בײַ זיך אַליין קענסטו עס מצייר זײַן עפּעס, אָנטאָן דאָס אין עפּעס זאַכן. און כל שכן איבערגעבן א צווייטן קענסטו זיכער ניט. בשעת אין השגה דווקא ווערסט ווייטער פון דעם ענין אליין, דארטן דארפסטו אריינגיין אין פרטים כדי צו קענען איבערגעבן דעם צווייטן וואס איז געווען, דארפסטו אים דערציילן ווי ס'איז ווי דער אזא פרט און אזא פרט, וועט יענער באקומען א שטיקעלע בילד וואס איז וואס ווי קוקט אויס ווי קוקט אויס דער ענין. איז אין ראי' אליין ניטא קיין פרטים. ראי' אליין, דאס איז פשט וואס איז דאס ענין פון משהו. אט דאס איז א נקודה וואס ניט אנגעטאן אין קיין שום זאך, דאס איז אמונה במשהו, כל מיני. אין השגה, בשעת די גאנצע השגה, די שייכות פון אלקות דורך השגה, דורך התבוננות, דורך שכל, איז דאס אנגעטון פארשידענע זאכן. ווי ביסטו צוקומען צו אלקות? ווייל ס'איז יש מאין, און ווייל מיט די מציאות פון אין איז די מציאות צו יש כל מציאות איז דאס דער דבר הוי' וואס באלעבט אים, און דאס איז א משל פון קריעת ים סוף, א משל פון זריקת אבן, קענסט פארשידענע הגדרות פארשידענע, קענסט דאס, קענסט דאס אנגעטון אין א, קענסט אסאך פרטים ווי ס'איז א ברייטער ענין, קענסט מסביר זיין. בשעת מ'זעט אלוקות, די נקודה פון אלוקות, העכער פון פרטים, איז דאס אזא, עס איז א נקודה, די נקודה, דאס איז דער אמת פונעם גאנצן ענין, אבער עס איז איין נקודה, עס איז נישט אנגעטון אין קיין פרטים, נישט דו קענסט עס איבערגעבן א צווייטן, און נישט פאר זיך אליין קענסטו עס מצייר זיין אין פרטים ווי דאס, אט די נקודה ווערט אנגערופן א ענין פון א משהו, ממשיך זיין דאס, מער ממשיך זיין. אה דאס, בסדר, דאס, יא מ'קען עס אנרופן אמונה, אמונה, אמונה מיינט לאו דווקא דער ענין פון אמונה נישט קיין שכל. אט למשל, וואס רעדט זיך טאקע ענין פון אמונה, די גמרא פון פסח, וואס א קינד, א קינד דערקענט דעם טאטן זיינעם. אין התינוק יודע לקרות אבא שטעם טעם דגן, א קינד דערקענט דעם טאטן. וואס ווייסט ער איז א טאטע? ער האט גענומען דעם טאטן. וואס איז א טאטע? ער האט קיין ווארט נישט וואס צו זאגן. ער האט נישט וואס צו זאגן. א טאטע, ער ווערט עלטער קען ער פארשטיין, טאטע גיט אים עסן, טאטע האדעוועט אים, טאטע האט אים מחנך געווען וכו' וכו', האט אים געווארנט די אלע זאכן. אבער א קטן, ער נעמט די נקודה פון טאטע, און דאס איז, און דאס איז, אט די נקודה, דאס איז דער אמת פונעם טאטן. א טאטע איז נישט דער וואס גיט דיר עסן, טאטע נישט דער וואס האט דיר אפילו געהאדעוועט, ווייל ער האט דיר. א טאטע איז א ענין עצמי וואס האט טאקע וואס האסט נישט קיין שום אותיות וואס אנטון דאס, דער קינד ווייסט נישט פון די אלע זאכן. אט די הכרה אין די מציאות פון טאטן איז א בחינת משהו, ס'איז א משהו האט נישט קיין אחיזה, אחיזה אין קיין פרטים, אחיזה אין קיין הסברות, דאס ווערט אנגערופן משהו. דאס איז די א משהו למעליותא, א משהו איז א זאך וואס האט נישט קיין תפיסת מקום, וואס הייסט א משהו? ס'האט נישט קיין ס'האט נישט קיין כמות, ס'האט נישט קיין תפיסת מקום, ס'האט נישט קיין ציור. תפיסת מקום אין גשמי צי תפיסת מקום אין שכל, ס'איז א משהו, משהו האט נישט קיין גדר, האט נישט קיין האט נישט קיין שטח, האט נישט קיין ציור, האט נישט קיין פרטים, דאס איז א משהו. ווען אלוקות ווערט נתפס מיט השגה מיט שכל ווי ס'איז איצטער, איז דאס פארהאן אסאך איז דא פארהאן אסאך שטח, פארהאן אסאך פרטים, מיט אסאך ראיות, מיט אסאך דוגמאות, מיט הגדרות וכו', ס'איז ברייטע עניינים, א ריבוי עניינים. מען קומט צו די נקודה פון אלוקות, און ראי' איז על דרך זה, ראי' נעמט זיך דעם ענין פון נעמט אלוקות כמו שהוא, די נקודה פון דאס ווערט אנגערופן משהו, און דאס איז די אמת'ע אמונה, אמונה במשהו. און דאס, ווי? ניין, להשגה קען מען נישט צוקומען, השגה, אפילו דאס א חיוב, דאס א שלילה, דאס איז ווייטער פרטים, ס'אלץ מיט פרטים, די גאנצע, דאס איז דאך נישט די זאך אליין. די גאנצע אחיזה דא אין די זאך איז דורך פארשידענע זאכן וואס איז ארום דעם, דאס האסט נישט די זאך אליין. איז די ראי' דאס איז אמת מ'דארף נאך, די אמת'ע ביטול הישות איז דווקא אין ראי'. און דאס איז דער ענין פון אמונה במשהו, בדרך אפשר, בפשטות, אין פשוט'ע דרגות, אז ס'זאל זיין א אז לעתיד לבוא וועט. איז אין ביי א קטן איז קטנות אמונה, און אין ראי' איז דאס גדלות, פארקערט. אבער ס'איז אויך דומה צו דעם נעמט די זאך אליין, ניט די ניט ארום דעם, האסט די זאך אליין כמו שהוא. און דאס ענין פון אמונה איז איסור חמץ איז במשהו, איז אביסעלע ישות במשהו, און אמונה איז במשהו, ס'הייסט די אמונה, די אמונה אין משהו, יעמאלט איז דער איסור חמץ אויכעט במשהו, און דער ישות איז אינגאנצן אפגעפרעגט אין ראי'. אין ראי' דער ביטול הישות נאך מער ווי אין השגה. בסדר, לאמיר עס אפלאזן. יוצא זיין מיט דעם ענין אז לאז ביים מסיים זיין דעם ענין, ראי' זאל העלפן זאל קרוב ממש נישט דארפן רעדן דעם ענין, דאס דאס גופא אין ראי' איז מען אויכעט אלץ מסביר, וואונט דאס אויכעט אלץ מיט הסברה, מיט פרטים, מיט הגדרות, מיר האבן דאך אין דעם ענין, ס'איז אלץ ארום, און דא קומען אזאנס אז בפועל ממש די ראי' בקרוב ממש. טוב.